Enjoy up to 200,000 naira bonus on top your first deposit when you register on Paripesa with our promo code FansTribe. Okay, so the problem no be say Man City don sell their bench striker for 80 something million pounds. The problem now na say rich kid wey already get money to buy all the textbook wey you no fit buy, they don still give am more money I dey tell you. to play with. But e dey funny because the way the market dey, no real obvious person dey stand out in terms of who Guardiola fit buy to replace this Julian Alvarez. And trust me, I feel na something wey dey necessarily he needs to replace. He needs to replace am. You really need am. Maybe not necessarily, because e get some players within that Man City team wey he fit use in a different way. But wetin una think? Which person stand out for una mind wey Guardiola suppose use replace am? Because I mean, if money no be the problem. First of all, does he need to replace him with someone in the mold of Haaland or someone with the profile of Alvarez? Your opinion. Your opinion. I think if he wants to replace Alvarez, it has to be someone in Alvarez's mold and profile. You cannot lose Alvarez and then you want to get another Haaland. The reason, the logic of having Alvarez na say matches wey e don choke for Haaland, where you need person to dey open up and be slippery and everything. That's when you. So I don't think his replacement should be someone like, example, Dovbyk or Giroud or Lukaku. It has to be players like Watkins or somebody smaller. Somebody not just necessarily smaller as per physique, but someone more fluid and flexible and adaptable. Exactly, that's what I think. Adaptable, someone that can. It's like Orobosa Zegzi, you understand? Someone that can be in everywhere in that and front play with the ball too. Oh, you understand? Not just a striker, a striker, a striker, because that has been Pep's ideology for a long time now. Yeah. If there is an Ibra, there would always be a Pedro and all that around. So I think he should go for someone in that mold. However, because of the scarcity of not just strikers but forwards generally, especially in something like you got to look, you see, oh boy, the highest you can look in the whole of Europe is maybe Dovbyk or Sorloth, and Dovbyk has moved to Roma. Sorloth is on his way to Atletico Madrid already. Those are the highest mentions. No other striker that hit Europe this season that is available. They were linked with Olmo, but Olmo has chosen Barcelona, so there is no standout person. But in my opinion, if they can put, I mean, your revenue is now 70 million richer. I mean, how much did they sell Alvarez? They signed him for, I think, 15. 14. They signed him for So for they 15, have about 70 to 70 to spare. So more, because they never signed anything already. Exactly. So and their revenue from Champions League, all those things already. They signed this guy for So money no be problem. Savio was their stuff now, wasn't it? Savio now. You okay? Yeah, true. So I believe if you carry 70 M, go for Watkins. Omo, e get as the guy go reason am, he go say, oh boy, e be like, oh, because that Man City now, at least you're sure of, okay, anyhow bad as e be, either league or Champions League semi-final. And that is a big step from Aston Villa. Aston Villa now have to now do the price and everything. But omo, Watkins for me, that's like the only obvious choice I can choose because of the scarcity of strikers in the market. See, me, I dey happy see player like this Dani Olmo go Barcelona. You know why? Because if na that guy replace this Alvarez, see, na e for be the perfect replacement. Because that guy, if he play that nine, if he play behind Haaland, and this guy na somebody wey him too, if he win match on him own. Yes. Yeah. And na wetin Alvarez be dey do for this Man City team. He win match for them against Fulham, match wey I no fit forget. That match, score outside 18 yard now. Yes. See that match, if they say Man City drop point for that match, all Arsenal fans for still get hope say that league na fit still come outside. Not this season, oh, the last season before this season. So for me, I feel say if that Dani Olmo dey available, e for pay me say na that guy they go use replace am. But player wey I get for mind now na Joao Pedro for Brighton. Brighton. Yeah. I feel say that guy dey good enough, because if you get somebody like Haaland wey no fit play with the ball, that's mean you need to get somebody behind am, or maybe if he play anytime wey Haaland no dey, if he play with the ball too, if he score and all those things, you understand? Yeah. He cannot be the main man, but he can be the second half striker. Anytime wey Haaland no dey, he can play. He can play behind Haaland too, all those things. So for me, for that guy to get like 16 goals for a club like Brighton in all competition for Brighton, I feel say that guy dey good enough to play behind Haaland for that Man City. Is the gap between Haaland and Alvarez and Pedro not too much? Is it not like is it not like from A, B, and F? Like, no, now. Guy, that Joao Pedro It's not too much, but there's a gap. See, gap dey o. There's a gap. No, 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 Joao Pedro to Julian Alvarez. I go the Haaland to Alvarez to Pedro. Omo, is drop. No, small gap dey there, but see, oh boy, no, me, I no believe say gap dey o. Gap You no believe say single gap dey? Joao Pedro and Julian Alvarez. Yes, na gap dey now. Gap na. How? I no understand. Now. What gap? Joao Pedro wey dey score penalty and wey dey miss chances. There is no single gap. Dem get the same number of goals o for all competition this season for Man City and Brighton. Dey equal. Dem get the same number of goals. Na wetin I dey ask. Joao Pedro and Alvarez. There's no noticeable difference. I wan just understand something. Say the two of them dey equal. There is no noticeable difference in quality to me. See, the difference no much at all. If difference dey. Wetin Alvarez get in terms of shot outside? Alvarez dey clinical pass this boy. But we are talking in terms of ball playing. Joao Pedro get am pass am. We know na, no be everybody dey play the ball. Pedro get wetin he use pass am. Generally, the same way Alvarez get wetin he use pass am. The most vital thing of a number 9 na taking your chances, and Alvarez pass am for that one. But no be the only thing. No be the only thing. No be the only thing wey number 9 dey miss chances wey Alvarez miss. Tell me one. Tell me one wey you don see wey no miss. Na Koro go even tell you more sef. Tell me one chance. Tell me one chance. Against which team? Person wey to start for Brighton na problem. Against Chelsea sef. How you go say to start for Brighton na problem? Who is this guy? I no understand. Pedro started starting when this guy was injured. Now Fati and all of them. You know say this guy score hat-trick this season for Europa League. When Fati and Enciso and this Mitoma got injured, that was when Pedro started starting. Baba, he don dey start before then. No vex. How? No. Brighton, their most expensive signing, I think. When they even buy the guy? Yes, na it was the most expensive. When dem buy am? When dem buy am, dem buy this guy. This guy, Enciso still dey fit. This guy Mitoma still dey play with them. So Pedro dey start ahead of Enciso and He doesn't play in Enciso's wing na. But he no dey start for the when they Na nine dey play now. Dey start. Na nine dey play. Welbeck na and Evan Ferguson wey dey injured. Na dem dey bench Joao Pedro. If he dey fully fit, he no dey start. He no dey start. Everybody dey free. He no dey start. No start. Yes, he no dey start. How? Score those 16 goals for them. So where him dey score the goals from? Na from injury wey happen to other people. So na Welbeck bin dey start. So from injury. Na Welbeck bin dey start. I no understand. Other players come get injury. Na why he come dey start for Brighton now? Abeg, abeg. Go ahead, abeg. You say the gap dey between you and Alvarez. As long as you say, I don't watch this boy. As long as you say, no problem, no problem. I no tell you say e big, but I dey tell you say there is small gap. But if that gap na wetin you dey talk say he get something wey he use pass Joao Pedro, and I'm telling you that Joao Pedro still has something. Every player get wetin he use pass the next person. So you no fit dey tell me say every player get wetin he use pass am. Na Welbeck. The Pedro also the Welbeck pass Joao Pedro. The Joao Pedro also get something come pass Haaland. By far. So every player get wetin dey use pass each other. So no, no, make I say you say gap dey. I no dey tell you say e big. I dey tell you say there's one iota of gap. As if na Haaland and this guy. Na me talk say the gap big. As if na Haaland and Abeg, go ahead, abeg. Even him say gap dey. For me, I feel say no matter how Pep wan use enter this season, there must be a replacement for Alvarez. I feel say this Fulham striker, Rodrigo Muniz. Yes, that Muniz. I feel say that boy go dey very good. That Rodrigo Muniz, because e get some signs wey that boy come dey show of late. Towards the end of the season. Of goal now, Muniz you go dey call now ahead of Joao Pedro. Who be this man? No, but towards the end of the season, e get that Muniz be the fire. Towards the end of season now. Dice, you no follow Fulham up. You no follow Fulham up. Me, Fulham na my second team because Obi and You no follow them up. Even the those goals wey him dey score, you know how many him dey chop? Him dey chop goals. Him dey chop. I no dey talk about Joao Pedro. Him dey chop, but Pedro I say this men no dey even watch that Pedro. Eh. They no even dey watch am. Abeg, go ahead. No even remember one match wey boy don miss chance. They no fit remember. For me, na Muniz. I just pick my boy, Joao Pedro. Okay, na your boy. Before we dey back semester. The thing I say, for me, I go just. It's supposed to be one person, sha, but I will just make an outside mention. You get this player na person wey as at November, abi December last year, they don dey link am everywhere. Many club fans don dey beg for am. But in league, I think he had the highest in terms of goal contributions. That was his first season, even in that league before. I think middle of December come reach. Yeah. When come pick up one year injury, you get, and that injury come really delay him season. But as at the point from August to that December first week, then he was on fire, and na him be part of the reason wey set him team up to win the league. In terms of being in the mode of Alvarez, maybe he no get that long range finish wey Alvarez get. Yeah. But if you want talk a number 9 wey dey flexible enough to play with Haaland and then wey go create chances, and if chance enter him leg, I know who you dey talk. Him dey displace am. Who I dey talk? Who be that? Who be that? Boniface. Victor Boniface na the person wey dey my mind because If you want to talk about age profile too, in dey there. And I don't even know whether the whole Europe just decide say this Leverkusen, oh boy, this thing wey dem do na fluke o. None of their players. They dey wait for them. For this transfer window, I dey expect say shopping go happen. Yeah. Frimpong go move. Wirtz go move. Boniface go move. Andrich go move. But so far, they just leave them. Na only Jonathan Tah. African players, no. Na Bayern dey struggle with so. But let's be honest with Boniface. Mo talk now, bro. But he has always been like that. If na heaviness you want talk, he always no be just heaviness. But you no stop am from no be heaviness. Boniface has dropped a lot. In terms of injury, wey I dey tell you now, when he be dey light am up. Boniface don drop. In terms of wetin now? Na him be the injury wey dey tell you. They no go buy you based on then. They go buy you based on now. But I dey tell you say then still follow. Even when come back from that injury, he still dey do am. Even when come back from that injury, he still dey do am. So I wan know when you say he don drop. When? Guy, Boniface, from that Europa League final, why I say I'm not pre-season, from that Europa League final, when did he come back from the injury? Na wey they call Europa League final. No, of course, injury. Now they talk say injury no be excuse now. You always say injury no be excuse. Injury no be excuse, but you dey talk of a player wey don get injury, play match. See, if you want to buy, if you want to buy Boniface, he dey score when he come back. If you want to buy Boniface, I'll buy him based on what he can offer to me now. Now. No be then when. So all of a sudden now, he can't play as good as he was playing. So wetin dey drop him? Wetin dey drop him? Man, injury no be excuse. So now if you, I dey talk say injury no be excuse for bad performance. But he has dropped now. Boniface don drop. He don drop. I no argue with you say him performance don drop. I dey tell you say that drop wey he drop. If you can't, so now if they tell you to scout Boniface, you go come say, oh boy, the last 6 months, he no good. That's it. What I'm trying to say is that if that's what you're saying now. Buy Boniface as owner of Man City right now, I'm not sure I will, because he can't start for Bayer Leverkusen. He no dey start for Bayer Leverkusen again. Wetin make am no dey start for Bayer Leverkusen? For Nigeria, he no dey start. For Nigeria, he no dey start. You no get Osimhen. Without Osimhen, he no dey start without Osimhen. The start wey no. True, sha. And if you want to use, you no argue that thing. No, you argue am. No matter how bad they coach them, no matter how bad they coach them. Na wetin I wan talk. The bench wey dey, was everybody happy with it? See, no, he was not. You vex. Everybody vex. Na good enough. Even if your coach is bad, na ewu. Even if your coach na everybody complain of the Finidi George. You go start. You follow complain. I complain, but if Osimhen dey there, Boniface was not on the bench, and then you were saying, "Thank God, Boniface." E get wetin he see. See, e get wetin he see. We go wait until we hear from the coach say maybe where Boniface get one knock before all of the whole stadium. The whole stadium dey shout Boniface, Boniface, Boniface. Osimhen, you at the half time. If Osimhen dey, see, if Osimhen dey that bench, he no fit try am. He no go fit dey bench. Oga, Osimhen level pass, but Boniface level reach. Chai. The way was on the bench. Oga, na the coach. Why the coach resign? If they say win those matches, the coach go resign. Anyways, na just an outside this thing wey I dey give in terms of oh boy, no bad o. Player wey fit play with, you get. E no bad o. Also, to maybe that in Florian Wirtz, you get De Bruyne going away, filling that number 10 position. Maybe just, I don't know, anybody, if De Bruyne go forward to that false nine, Wirtz dey behind am to that's another option. I don't know those Leverkusen players. I don't know why Europe don abandon them. That being said, my own person wey I go just pick, you get, in terms of my solid choice, na Isak, Alexander Isak, because Newcastle still have at least, I think, one more player to sell in terms of how to balance their balance their book. You understand? And I feel say Isak na somebody wey if you drop am, they go just, no be like say they go happily give you. Then no go sell Isak. No be say they go happily give you. You understand? But condition. You see how much dem put, JB? You go cost o. Last. Na im be the condition. How much? How much? How much be 100 and something now. E reach 400. E no reach. You don get 70 for Alvarez. I never even spend any money. Haaland don sit down for bench now. But if Isak come now. Before. You say Isak. Before. I don't understand. Wetin we dey talk? If Isak dey get the chances wey Haaland dey get. Wait, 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 wait. Please hear me out. Please hear me out. I no dey talk say me I go pick. Hear me out. I no dey talk say I go get Isak. Hear me out. Oh boy, Isak. Wait. All of us know the Isak. No, Isak good. Isak good. You know wetin Haaland dey miss? Isak good, but Haaland na Haaland. I never see Haaland, but I never see Isak miss one chance for my life. I know. Correct me if I'm wrong. I never see Isak miss chance. Isak, no. How many Newcastle match wey you dey watch? No, at best you dey watch six Newcastle match every season. Man City match, away, home away, to Chelsea, Man U, Man City, Haaland miss three. Isak wey dey like Arsenal, Man City, Haaland. Who score more? Who score more? That be the problem. You got to score more before you miss more. You know the one wey Haaland miss, who score more? They come, so you go score. We are here now. Wetin we dey talk? Isak own one chance. two goals. I know say one chance, two goals. Chai, God. Nobody argue say Isak no good. Two chance, four goals. Isak. Boy. Una no like the Isak reach me. You see Isak? No, Isak, Isak. Una like am, una no mention am. Isak. Why I no wan know say I no fit carry Isak as No, na but you no fit buy player like this guy Isak now to come dey behind Haaland. It's not possible. It's not possible. Who dey City left wing? Who dey City left wing? Doku. Dokubo dey there. Grealish, all those people. So you want me say if you get Isak, Isak go sit down for bench. So wetin Doku dey do now? Wetin go do? They go get out. Isak go play the left wing where Haaland dey. Doku. Wetin Doku dey bring? See this man o. For left wing instead of Isak. What number 9? What winger? That guy go be I say like am pass me. Dokubo. Oh, well, everybody like him, like How much be the money? You go be around 110, 120 now. Na him Man City no get. No, no be say they no get. Minus the selling of Alvarez, they get am. If you want get somebody behind Haaland, I say minus carry that money go buy Isak. 100 for Grealish. Who spend am? See, now, na them, who is this man now? Who dem get for that position that time? 70 for Doku, who spend am? Now, 70 for Doku, who spend am? Wetin dey talk? Who dem get for that position that time? At that point where they spend that money on Grealish, who dem get? I no wan know. They spend am. Now they get person for there. They get Haaland now. Alvarez don comot with the necessary replacement for Alvarez. Can they play without Alvarez now? They no buy am. Did they play match without Alvarez? How many? No be Haaland backup. Him go surely start. Wetin they dey find now? Wetin they want to do before? He say, God. Na Haaland backup now. They dey find person wey come back place Haaland. How many matches wey the Alvarez play last season? Three. He no play reach Haaland. Three. He no play reach Haaland. He no dey bench many times. Haaland start match. He dey even play o. Eh? De Bruyne no dey. He don play, dey bench many times. Haaland dey play. He play with De Bruyne too. That one na conditional something. When Guardiola wan jam say men dey, Alvarez dey go bench. We know. You sign Isak. Alvarez na bench warmer. You sign Isak, you have a better player on that left wing. You have a good replacement for Haaland if he's not around. And then no, Doku go go bench. No, see the problem, eh? Doku go go bench, but the guy is too expensive. No be say they no get option for that wing. The Isak now. Isak is too expensive. How you go go sign somebody 120 million? Then you go say you must start. You get Doku. Doku go dey bench. This one go dey bench. No be say you dey sign am make come play that position sef. Sign am wey Doku dey keep am for bench. Eh? That one na, that one. Okay, that one na. Isak no be like winger, winger. That one na. Isak is not like a winger. For Grealish own, that one na. No, now we dey find person for Haaland. Now you dey convince us o. We dey find person for Haaland. We dey find person for Alvarez. If you dey find a winger, say you need winger. Alvarez, Isak no dey play with Callum Wilson, with Gordon on the pitch. He dey play. So what are we saying here now? Oh, you need player wey the two of them go play. Na wetin you wan more talk? Ah, we for the, who go go for Pedro now? You for tell us. Make dem buy Osimhen now. Wetin dey wait for? Everybody know Alvarez. God forbid, I'm also God forbid. No, make dem buy Osimhen. God forbid. There are two. God forbid. So, Osimhen, Haaland. Ah, is that what you want? No, I'm not joking. Osimhen go play the wing. I don tire. He get the ability. No, two striker. Doku, Foden. Doku, Foden, Osimhen, Haaland. Abeg, abeg, abeg. Church close. Comment section. 9-0 every match. Comment section, abeg. Let us know who No now, no now. I don tire, abeg. It's well. Thank you. Abeg, like the video before you. If you never subscribe You say yet, Isak no go abeg subscribe. Thanks for watching. Right here, another one of our video wey you suppose like, and all our social media links. Abeg, follow us on every platform because we get content.